Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan, jamita na uli na gabe barita las ni roha di hita di bagasan partingkian borngin on, tarenet ma i sian Matius bindu 1 ayat 21 ro di 24. Songon on ma didok disi. Tumubuhon anak ma ibana, Jesus do goarna bahenonmu. Ai paluaonna do bangsona sian angka dosanasida be. Masa pe sudena i, asa jumpang na hinatahon ni Tuhan i marhite sian panurirangon na mandok, ida hamu ma. Gabegabean do na marbaju i, tubuan anak ma ibana, jala bahenon do goarna Immanuel, lapatanna donganta ma Debata. Jadi dung tarsunggul si Josep, dioloi ma hata ni surusuruan ni Tuhan i, saut ma dialap na niolina i. I ma sahatna. Di hamu amang dohot hamu inang, boi do tangkas di bagasan partingkian borngin on, di na marpungu hita di bagas joro on, ama dohot ina mangkalashon hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, tangkas dapotan olopolop na sian Tuhanta i hita. Boi do amang dohot hamu inang di bagasan partingkian borngin on tangkas boi tapangkilalahon Tondi ni Tuhan i mangajari hita asa tung tangkas hita mangkirim, dung i boi mangkaporseai aha sangkap dohot lomo ni roha ni Debata masa tu tongatonga ni pardalanan ni ngolunta, asa lam uli, asa lam denggan ngolunta tu partingkian na naeng ro. Boi do tapangkilalahon amang dohot hamu inang, di hinabalga ni holong ni roha ni Debata, di na laho mamillit hita laho pasauthon sangkap na uli na denggan, umbuk tu angka na sinangkapanna tu tongatonga ni portibi on, di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, tergantung pribadi kita masing-masing, bagaimana kita menyikapi makna dan arti Natal atau kelahiran Kristus Yesus itu sebenarnya di dalam hati kita masing-masing dan juga di dalam keluarga kita masing-masing. Tumubuhon anak ma ibana. On do puncak ni las ni roha ni jolma di portibi on. Molo tamba asetmu, ndang sebanding i tu haroroan ni ianakhon. Tumubuan anak ma ibana. Satingkosna hadirion ni Kristus i adalah membentuk kita sebagai orang yang percaya terhadap dirinya. Boha do ahu mardalan? Boha do ahu mangalangkahon langkangku? Boha do ahu manguduti pardalanan ni ngolungku di hasiangan on? Tagamon do muba, tagamon do lam denggan, tagamon do lam uli, tagamon do lam sejahtera, tagamon do lam minar. Amang dohot hamu inang, sude hita na pungu dison, Ketika kita melibatkan diri dalam suasana Natal ini, satu kalimat yang boleh kita petik dan kita nyatakan di dalam diri kita, tubuan anak ma Ibana. Jesus do goarna bahenonna, ai paluaonna do bangsona sian angka dosa nasida be. Amang dohot hamu inang, masa pe sudena i, asa jumpang na hinatahon ni Tuhan i marhite sian panurirangon na mandok: Ida hamu ma, gabegabean do na marbaju, tubuan anak ma Ibana, jala bahenonna do goarna Immanuel. Boi do amang dohot hamu inang tahaporseai pardalananta di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta di portibi on, bukan hanya berjalan begitu saja. Alai ummarga sian pardalanan ni ngolu i, ummarga sian na masa di ngolu i, ummarga sian na taadopi di ngolu i, ummarga sian na taarsakhon di ngolu i, ummarga sian angka iluilu na bolong, na maraburan di pardalanan ni ngolu i, ada yang terbaik, ada yang terindah, ada yang paling mahal yang sebenarnya terjadi dan berlangsung di situ. Jadi molo songon i do hita amang marpingkir, ndada holan mangolu sambing hita. Alai ngolu on satingkosna mian di hadirion ni Debata do. Nang pe hosanta i mian di pamatangta. Alai sude sangkap, ulaon, tanggung jawab, kewajiban na ingkon tadalani di tongatonga ni portibi on, ingkon rajumanta do amang dohot hamu inang i, ndada holan marhadomuan tu dirinta sambing. Tetapi kita harus nyatakan bahwa itu adalah bagian daripada rencana Allah berlangsung atas diri kita masing-masing. Ani amang dohot hamu inang, unang sirang eksistensi ni ngolum, unang sirang sintuhu ni ngolum sian hata ni Debata, sian sangkap na boi patupaon ni Debata sian ho, asa saut hata ni Tuhanta i na nidok ni panurirang i. Jala asa tangkas taboto amang dohot hamu inang, disi do kebenaran ni firman. Disi do amang dohot hamu inang hagogoon ni hata ni Debata na mian di bagasan hita. Alani i, ingkon tarajumi do, selama kita hidup, selama Tuhan masih memberikan kesempatan bagi kita bernapas, selama Tuhan masih menginginkan kita berjalan di tengah-tengah dunia ini, ada rencana yang baik, ada rencana yang sangat luar biasa yang Tuhan rencanakan berlangsung atas diri kita masing-masing. Jadi so tung hea hita amang dohot hamu inang sai mandok tu dirinta, marsak ma ahu sogot, marsak ma ahu tu taon 2026 na naeng ro. Alai ingkon dohononmu do di bagasan partingkian on, taon 2026 na naeng ro, ingkon marolopolop, ingkon marlas ni roha, jala ingkon mian di bagasan engkel na sumalin di tongatonga ni keluarganta ganup marsadasada. Holan on do amang dohot hamu inang, olo do masa di bagasan pardalanan ni ngolu i godang na so niantusan. Alai ingkon dohononku do tu hamu, masa pe na masa di hinagodang ni na so niantusan di tongatonga ni pardalanan ni rumah tangga, alai molo mian do di bagasan na marsiantusan rumah tangga i, sude gabe boi do singkop. Toho do i. Lot ma masa na so niantusan. Alai molo marsiantusan do ho dohot amanta dohot inanta, semuanya selesai. Persoalanna amang dohot hamu inang, masa na so niantusan, hamu ndang marsiantusan. Bahkan marsiantuhan. Itu yang menjadi masalah. Apa yang terjadi dalam nats ini bagi keluarga Yusuf dan Maria? Persoalan besar. Unang tarimpu amang dohot hamu inang persoalan sepele na niadopan ni si Yusuf on. Ai mungkin do situasi na niadopan ni si Yusuf dohot si Maria on haroroan dakdanak. Ai so sohot dope nasida, santabi, so sabagas dope nasida. Mereka ini bisa dituntut dari segi apa? Dari segi hukum adat istiadat Yahudi, dari segi budaya, dari segi agama, bahkan juga dari segi kepentingan politik pada waktu itu. Karena mereka begitu menginginkan kehadiran raja, dan kehadiran bayi mungil ini sangat tersangkut paut dengan semua keberadaan kehidupan masyarakat pada waktu itu. Adong do hahonanna tu politik, adong hahonanna tu budaya, adong hahonanna tu agama. Alani i molo terbukti do na dua on mangulahon na so suman, umbahen na gabe songon i masa di tonga-tonga ni keluarga ni nasida, mereka bisa dihukum mati. Alai hudok ma jo tu hamu, boasa boi sude on terselesaihon? Masa tu tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni nasida, tu keluarga ni nasida, na so niantusan ni nasida. Alai ala marsiantusan nasida, si Yusup dohot si Maria, gabe selesai. Jadi mudah-mudahan ma marhite Natal on, hamu angka amang dohot hamu inang, hita angka ama dohot ina marsiantusan. Holan i pe ate, na sae pe i. Ai pinaganjang-ganjang annon, ndang ingotonmu. Holan boi hita amang dohot hamu inang marsiantusan. Molo i sampingna do amantana dohot inantana, ijalang ma jo sonari. Mulai sonari marsiantusan hita amang dohot hamu inang nimmu. Molo nunga marsiantusan hita na mian di tonga-tonga ni keluarga na ummarga sian saluhutna i, gabe boi taantusi sangkap dohot lomo ni roha ni Debata tu hita. Dung marsiantusan hita di tonga-tonga ni rumah tangga i sandiri, hibul ma hita pasahathon dirinta tu ise? Tu Debata. Ai dipasahat si Maria do pergumulanna tu Debata. Nang pe boha ma pambahen ni i. Dia tidak mempercayai apa yang hanya kelihatan. Dia tidak mempercayai apa yang hanya dirasakan. Dia tidak mempercayai apa yang dia bisa kali-kalikan. Dia tidak mempercayai apa yang bisa dia perhitungkan. Tapi dia meletakkan diri kepada kerendahan hati yang paling bawah sebagai ina. Dung i dipasahat ibana dirina tu Debata. Atau dengan kata lain, Maria mengatakan, "Semua ini tidak bisa saya terima dari segi keberadaanku. Sian pikiranku ndang boi, sian perasaanku ndang boi, sian bilang-bilangku ndang boi, sian harga diriku ndang boi. Tetapi karena Engkau yang mengatakan, maka saya memberikan kesimpulan, saut ma lomo ni roha." Boi do hamu songon i angka inang di Natal ni ina on, ama on, lansia on? I do. Unang baen hamu ukuran nami songon ama pemasukan. Nang pe ringkot pemasukan. Unang baen hamu minar ni pardompahanmuna i marhite uang masuk na boi pasahaton nami tu hamu. Unang baen hamu hinaargamu maradophon hami hinorhon ni sinadongan. Unang baen hamu parhalanguluon nami gabe jagar hinorhon ni hasangapon na mian di bagasan hami. Ai jabatan na adong di hami i pe sisoli-soli do i. Boi do sonari anggota DPR, boi sogo gabe dongan DPR. Boi do na uju i praeses, nuaeng gabe pandita resort. Bisa. Amang dohot hamu inang. Jadi na humaksud disi, ala gumodang do hamu maretong sian hami. Alai sidohononku tu hamu, Maria dalam hal ini tidak memakai kalkulator. Dia simpan itu kalkulator. Dia simpan itu apa? Titel na adong di ibana. Dia simpan itu semua. Dia kembalikan kepada siapa? Dia kembalikan kepada Tuhan. Dipeti kemaskan. Kembali baru. Molo i do Tuhan pandokmu, nga sude simalolong ni jolma on mangida ahu. Diboto Ho do tangkas pardalananku dohot si Jusup on anakmon, ndang hea huula hami manang naha. Ndang sala molo hudok dompak Ho jolma na badia do hami. Alai molo ingkon songon on aeonku, molo ingkon songon on taononku, molo ingkon songon on ahu baenonmu, hombar tu sangkap dohot lomo ni roham, asa saut sude na uli na denggan. Saya mau. Holan on do. Sipata godang do angka songon on ina nuaeng. Alai ndang songon si Maria on. Nangkining ketua panitia, luar biasa do pamujionna dompak hamu. Boasa ndang adong tu ama nuaeng na rohangku. Aturanna tong, molo adong nangkining sian ketua panitia, buat istri kami terkasih. Kalianlah sebagai pahlawan tanpa jasa, inna rupani nangkin kan. Adong do nangkin di pudingku, di tingki dijahahon amang i. Inna. Dung i dung dilanjuthon amang muse, hubege muse, ho ma mangalusi ho, inna. Kebetulan di bagasan partingkian on dalam rangka hari ibu. Memang luar biasa do hamu angka inang. Ai mangukur hagogoon ni jolma ndang fisik. Ndang alana adong nuaeng dison donganta hundul balga pamatangna, gabe gumogo i sian hita. Enggak. Karena melihat kekuatan seseorang itu, kita katakanlah dulu laki-laki dan perempuan, itu sangat bersangkut paut dia bilang dengan apa? Emosi. Itu juga sangat bersangkut paut dengan apa? Mental. Itu sangat bersangkut paut dengan apa? Spiritualitas. Kita dok ma jo rupani fisik, oke, mungkin sekian persen. Tapi jauh melebihi daripada fisik. Yang paling diperlukan supaya kita bisa menentukan apakah dia kuat atau tidak, mental, emosional, dan juga spiritualitas. Bukti bahwa dari segi emosional, wanita itu jauh lebih hebat dibanding dengan laki-laki. Jala didok ibana, perempuan itu mampu menghadapi tekanan batin dengan sabar dan bijaksana. Gumodang do inna parompuan manaon na hansit sian baoa, kecewa, dan penuh dengan tekanan hidup. Alai sarombang di na laho mangadopi saluhutna i, mansai malo do ibana mamarmahani dirina, manjaga dirina, asa mian tongtong di ibana aha inna, ketenangan. Jala on ma na gabe senjata ni ibana songon parompuan, songon ina di tonga-tonga ni keluarga, di na laho manjaga ketentraman ni keluarga. Dung i ketentraman ni ulaonna, pekerjaanna, manang profesina. Suang songon i nang boha ibana maradophon lingkunganna. I do. I ma inna halobian ni hamu angka ibu, hamu angka wanita. Lalu dia juga mengatakan wanita itu memiliki kemampuan multitasking. Hanya wanitalah yang bisa mengelola berbagai tanggung jawab sekaligus. Mulai dari rumah tangga, pekerjaan, hingga pelayanan sosial. Jadi memang mardangkai do pingkiranmuna songon parompuan. Ndang boi sada. Ala memang didok ibana perempuan itu adalah memiliki multitasking. Wanita itu adalah pribadi yang berani menghadapi tantangan, resiko. Bahkan dia mengatakan perempuan itu berani menghadapi ketidakpastian, perubahan hidup, dan keteguhan hati. Wanita itu mampu membangun kesabaran yang mendalam. I do. Ndang holan kesabaran, tapi wanita itu adalah mampu membangun kesabaran yang sangat mendalam. Dan dia mampu mengaktualisasikannya dengan sempurna ketika dia harus mendidik anak-anaknya, membangun karakter daripada anak-anaknya. Dan yang paling luar biasa, dia mampu memberi pengaruh yang positif kepada lingkungan sekitar dan termasuk kepada anak-anaknya, sanggup menahan diri dari kemarahan, dan keputusasaan. Dia juga memiliki empati dan kepedulian. Dan itu tidak diragukan. Dan itulah yang membuat wanita itu lebih peka untuk merasa dan juga memahami dan terpanggil untuk membantu orang lain. I ma hamuna parompuan i. Dan itu bukan saya karang-karang. Sonari, molo hupatorang nangkining taringot tu hadirionmuna i, kan seakan-akan mian do disi lungun ni roha, mian do disi habot ni roha, mian do disi roha na merasa tertekan. Na naeng sisungkunonku, sarupa do situasimuna i tu situasi na niadopan ni si Maria? Beda. Maria itu tidak pernah tertekan secara emosional, secara psikologis, secara mental. Tapi ketika wanita yang saya katakan tadi dengan berbagai ciri khasnya, umumnya juga di tengah-tengah keluarga kita pada saat ini, saya juga harus mengatakan, mansai godang do nuaeng angka parompuan na mian di tonga-tonga ni keluarga manghohom. Ala ni aha? Ala dirajumi rohana, dumenggan ma imana manghohom tongtong. Marhite na marsiajar imana ganup tingki mardame tu dirina, mardame tu keadaanna. Ala nunga adong di imana kesimpulan satingkosna, ndang adong gunangku mangkatai. Hutaon ma, au ma na mamboto, bugam na adong di ate-atengku. Jala na paling memprihatinkan amang dohot hamu inang, manghohom imana marhite naung mate rasa. Tu ise? Tu amanta i. I do. Jala ndang adong pe di imana ora-ora, ipasombu imana nama songon i. Sendok do mago ilului. Alai molo so mulak pe amanta i, ndang pola dilului. Na rumingkot di imana asal ma mulak. Amang dohot hamu inang, ndang pola managam be imana di pamarrohaion ni amanta i dompak dirina. Ala dirajumi roha ni ibana, mangkatai pe ibana ndang marlapatan be. Na penting asal ma sonang imana rap dohot angka ianakhonna. Adong do na madetuk ison nuaeng mambege jamita i. Marhahonaan tu dirina. Amang dohot hamu inang, tema khotbah ini tidak akan berdampak apa-apa jika kita pada hari ini hadir di sini suami istri, bersyukurlah supaya kita bisa membangun perubahan. Ketika Kristus itu lahir, ketika kita sebagai saksi akan kelahiran Kristus itu di Betlehem, ketika kita boleh mendengarkan khotbah ini, setiap keluarga yang Tuhan perkenankan berjalan menuju tahun 2026, katakan kepada istrimu, katakan kepada suamimu, kita akan memperoleh sukacita tahun depan. Ingkon marolopolop do hita taon na naeng ro. Gok pasupasu bagasta, mardame sonang hita disi. Alai ingot, ingkon marsiantusan hita. Anggo so marsiantusan, ndang boi masa i. Na paduahon, omak ni si Butet, sude olopolop las ni roha engkel naung niwarihon ni Debata tu hita, jala padanna do i tu angka na marhaposan tu dirina, asa saut hatana i marhite na nidok ni panurirang i. Ingkon unduk do hita tu Ibana. Unang pingkiranta tapangasahon. Unang bilangbilangta. Unang marhite na sai taida i tapangasahon tu dirina. Alai lumobi sian i. Lumobi sian angka na tapingkiri i. Lehonon jala pasahaton ni Debata do tu hita. Alani i mulai saonari, songon hadirion ni si Jusup i, jamita ni pandita Silaban nangkiningan i, ai ndang diantusi si Jusup na masa i. Alai marhite na modom ibana, ro ma surusuruan i, ro ma malaikat mandok tu ibana, ale Jusup, boan ma dongan saripemi, pasaut ma. Kemudian semua persoalan selesai Saut ma tubu, Jesus Sipalua naung nipadanhon ni Tuhanta i dompak hita. Na parpudi sahali amang dohot hamu inang, hidup tidak sepenuhnya memberikan keramahan terhadap semua orang. Dan itu berlangsung tanpa terkecuali, baik kepada orang miskin maupun kepada orang kaya. Terkadang fase-fase tertentu bisa membuat kita terjatuh, bisa membuat kita merasa kecil di mata orang, seperti yang dialami oleh Yusuf dan Maria. Bahkan kita tidak berharga. Kita juga mau mengalami titik terendah dalam perjalanan keluarga. Kita terluka karena terjadi sesuatu yang sangat menyakitkan. Boi do i hinorhon ni pangalaho ni gelleng. Boi do i hinorhon ni pangalaho ni amanta. Boi do i hinorhon ni pangalaho ni inanta. Boi do i keterpurukan ni usaha dohot ekonominta. Jala boi do amang dohot hamu inang i sangat ro di tu na marbongkas, meninggalkan bekas. Tetapi ingat, ketika kita menjadi pribadi yang dewasa menyikapi semua itu, seperti kedewasaan daripada Yusuf bersama dengan Maria menyelesaikan persoalan yang terjadi di tengah-tengah keluarga ini, justru persoalan itu menjadi mengubah cara pandang Yusuf dan cara pandang Maria tentang orang lain, tentang dirinya sendiri, dan juga tentang dunia. Alani i amang dohot hamu inang sidohononku, luka tidak selalu datang untuk menghancurkan. Ingot hamuna i. Ilu tidak selamanya membuat kita jatuh, menghancurkan diri kita. Luka tidak selalu datang untuk menghancurkan. Alani i tahun 2026 na naeng ro, melalui khotbah Natal Ama ini, andaikan kita mengalami seperti ini, ingatlah khotbah yang disampaikan oleh pendeta yang satu ini. Luka itu tidak selamanya menghancurkan. Ada kalanya ia hadir untuk membongkar sesuatu yang selama ini keliru tentang yang kita pahami dan juga tentang diri kita sendiri. Di positif, torus positif. Halak naung tubu di bagasan Jesus positif. Unang sai negatif pikiranna. Unang marsahit ho. Pagodangkon do jolma di rumah sakit. Amang dohot hamu inang, di saat hidup terasa runtuh, kita dipaksa berhenti. Dipaksa untuk meninjau ulang arah. Dipaksa untuk meninjau ulang keputusan dan juga harapan yang pernah kita genggam. Mungkin kita genggam terlalu erat. Alani aha? Ambisi. Alani aha? Hagiot. Alani aha? Cita-cita. Alani aha? Semangat. Pagomos huta golo. Ingkon mamora ahu tahun 2026 na naeng ro. Ingkon songon on ahu tahun 2026 na naeng ro. Tapi Tuhan mengatakan, lepaskan. Untuk itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, luka, persoalan, problema dalam kehidupan ini terkadang menjadi jeda yang tidak kita minta. Ndang tajalo. Kita tidak minta supaya kita jeda, pause sebentar, reses. Tapi sadar atau tidak sadar, Bapak, Ibu, saudara-saudara, itu menjadi sebuah kebutuhan bagi kita. Nang pe taalo i, nang pe tadok, ndang adil Ho Tuhan. Tetapi ketika kita mengalami pergumulan yang sangat berat, itu reses, jeda yang tidak kita minta. Sadar atau tidak sadar, sebenarnya kita membutuhkan itu. Dan itu bisa saja meruntuhkan ilusi tentang kekuatan semu, tentang rencana yang terlalu yakin, dan tentang manusia yang lain yang kita sangka akan selalu ada bersama-sama dengan kita. Alani i amang dohot hamu inang, ingot hamu ma, ketika luka dipandang sebagai pelajaran, maknanya mulai bergeser. Jadi sude na masa di ngolu on, molo pintor dirajumi ho do i parsiajaran, dirajumi si Yusuf na masa i parsiajaran. Amang Tuhan, boasa ingkon baenonmu songon on, rap dohot boru ni raja i? Ai nga marpadan hami, nga martumpol hami. Kenapa bisa seperti ini? Aku bisa menjadi malu bagi semua orang dan aku bisa akan mendapatkan hukuman. Tapi dia kembali jeda. Walaupun sebenarnya sepertinya dia tidak membutuhkan itu, tapi dari segi kemanusiaan yang bersifat lelah. So i ma na satongkin amang dohot hamu inang. Lalu dia mengatakan, biarlah semua ini menjadi pelajaran. Bergeser. Jadi molo masa na masa tu ngolunta amang dohot hamu inang na maol antusan, sude ma hita mandok, baen ma Tuhan on gabe parsiajaran na arga di ahu. Jala unang dirimpu hamu molo nunga marumur 80 taon ndang diajari Debata be. Jangan. Mulai dari kita lahir sampai kita mati, Tuhan akan mendidik kita dengan keras supaya kita punya nilai dan punya mutu dan punya kualitas di hadapan Tuhan. Untuk itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, rasa sakit tidak lagi berhenti pada keluhan. Ndang sai marungut-ungut be, ndang sai marbete-bete be, tetapi berubah menjadi cermin, gabe sorminan. Disi ma amang dohot hamu inang, seseorang itu belajar tentang batas dirinya. Gabe adong ma di ibana batas ni dirina. He tahe, ndang sude hape boi dungdungonku, ndang sude hape boi golomonku, ndang sude hape boi aduonku, ndang sude hape boi gulutonku. Sude hape Tuhan ingkon saguru di Ho do. Dan tidak semua bisa saya kendalikan. Seberapa banyak pun uangmu, seberapa hebat pun engkau, dalam segala fasilitas yang ada pada dirimu, kau harus mengatakan engkau tidak bisa mengendalikan siapa pun. I ma guna ni sitaonon i. Untuk itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, tentang harapan yang terlalu tinggi, waspadai bahwa ekspektasi tanpa pijakan, cita-cita tanpa pijakan sering berujung kecewa. Tentang kepercayaan yang keliru, bahwa tidak semua yang dekat dan berniat menetap. Ndang sude na terdekat, na berniat untuk dekat kepada kita, selamanya bersama-sama dengan kita. Dan tentang kekuatan, bahwa ternyata masih ada daya yang bertahan. I ma na taparhaseang. Jadi molo adong dope saotik nai gogonta di taon 2025 on, nang pe songon i hansitta na mangadopi ngolu on di taon 2025 on, amang dohot ho inang, among dohot ho inong, adong dope saotik nai gogo di ho tading di bagasan partingkian on, pos roham, pangke ma i. Lehon tu Debata, jala ingot ma, pararon ni Debata do gogo sisaotik na tading di ho i, di na laho mamboan ho lam margogo mangadopi taon 2026 na naeng ro. Alani i na parpudi na laho sidohononku, pelajaran hidup tidak selalu datang dengan suara lembut. Ini enak kali kalimatnya. Jadi ternyata pelajaran dan pembelajaran hidup itu tidak selamanya datang dengan suara lembut. Justru yang paling membekas sering lahir dari pengalaman pahit. Ngeri. Dari malam-malam yang sunyi, ketika tidak ada tempat mengadu. Alani i amang dohot hamu inang, tiada harapan kecuali keberkenanan diri kita berdoa dan membuat kita merasa tergantung hanya kepada Tuhan. Semua sudah kita jalani. Usaha yang kita lakukan gagal, walaupun itu telah kita lakukan secara maksimal. Untuk itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, luka, pergumulan, persoalan hidup terkadang mengajarkan kita sesuatu yang tidak bisa disampaikan oleh nasihat secara singkat. Tetapi itulah pengalaman batin yang membentuk kita menjadi seorang yang dewasa. Amang dohot hamu inang, justru Natal ini mengajar kita bagaimana kita bisa dewasa menyikapi persoalan. Ndang marisuang persoalan i, tapi menjadi sebuah keuntungan, menjadi sebuah pendewasaan, menjadi sebuah kedekatan yang hebat antara kita dengan Tuhan. Nang pe songon i na diadopan ni ise, si Jusup dohot si Maria. Antong amang dohot hamu inang, melalui nats khotbah ini, Allah itu hadir untuk memperbaiki keluarga kita masing-masing. Tidak ada keluarga yang sempurna. Semua kita punya pergumulan masing-masing. Alai molo tapaloas, Tuhanta i mangajari hita, manaruhon hita tu sangkap na uli na denggan, pasu-pasu, engkel, sukacita yang besar. Olo hita marsiantusan, dung i tapasahat mutlak dirinta tu Debata. Ingot ma, ro do suru-suruan i, ro do Tondi Debata di na laho paboahon na dumenggan dompak hita. Alap ma si Maria i, tungga ni borumi, asa denggan saluhutna. Saya yakin Roh Tuhan itu akan hadir bagi keluarga kita masing-masing. Setelah kita menikmati Natal ini bersama dengan ama, bersama dengan ina. Nang di hamu angka inanami, amanami lansia. Horas ma amang inang, ganjang ma umurmu, tetap semangat. Nang mandele da. Molo dilala roham hurang singkop uang taon barumi, ro tu jabu. Tu jabu ni anakta. Tu jabu ni borunta. Di hamu angka inang, alashon hamu ma. Ya. Boan hamu sude angka pomparanmuna i di bagasan tangiang. Asa hipas, mardame sonang, tamba pangkat, tamba pansarian, pansamotan. Alai na rumingkot, di hamu angka lansia, jagai diri. Asa unang gabe didondoni arsak, asa boi tenang mangadopi taon 2025 on, taripar tu taon 2026, mardongan asi dohot pasu-pasu na sian Debata. Amen.